Гьуьрметлу дустар, малум тирвал, къе 15 лагьай сентябрь, 2023 лагьай йисан, Дагъустан Республикада кӀвалах тийидай югъ яз малумарнава, яни къе Дагъустандин халкьарин садвилин югъ, сувар я. ГьикӀ тешкил хьанвайди я лагьайла и сувар? 2010 лагьай йисуз чи халкьарин садвилин пуд лагьай съездал, а чӀавуз президент тир республикадин Мегьамедсалам Мегьамедован указдалди и югъ сувариз элкъуьрнава, ял ядай юкъуз элкъуьрнава. Им квехъ галаз алакъалу я лагьайла, 1741 лагьай йисуз Дагъустандал гьужумна Персидин кьушунди, Надир шагьдин кьушунди, и Дагъустандин халкьарин санал кӀватӀ хьана чи кьушунри, абур тергна, гъалибвал къачуна, гьа кӀвалахни хиве кьуна, хиле кьуна, и сувар тешкилна, чи халкьарин садвилин сувар я лагьана. Гьелбетда, чна рикӀел хтана кӀанзава, Дагъустандал гьамишанда гзаф душманри гьужумар авурди я, абур гзаф телефни хьана, гъалибвал гьамишанда Дагъустандин халкьарин арада амукьна. Эгер чна фикир ман куьне, исятда 1999 лагьай йисуз международный бандформированияр Дагъустандал вегьей вахтунда, а чӀавуз мад вири чи Дагъустандин халкьарин чи рухваяр фена абуруз хъсандиз гьужумар авуна, абур Дагъустанда тунач чукурна. И кӀвалахриз килигна, къени заз лугьуз кӀанзава хьи, гьукуматда, Российский Федерацияда чӀехи ихьтин гьал я авайди, яни ихьтин четин гьал я авайди, къени чи гадайри Украинада, яни ана операция, специальная операцияда иштирак ийизва. Аник, гьелбетда, чи райондин кьегьал хваяр ква гзаф фенва гьукуматдин и спецоперацияда иштирак ийиз. Абурукай гзафбур чпин орденриз, медалриз гьабур къазанмишнава. Лугьун хьи, Дагъустандин чи гадайри, абурукай игитар хьанва, гьакӀ чи лезги гадайрикайни. Гьавиляй чун ананмиш я хьи, а кӀвалахдал чи Российский Федерацияда и дяведа гъалибвал къачудайди ва чи гадайрини, чи рухвайрини чпин викӀегьвал къалурдайди. Азиз дустар, заз мубарак ийиз кӀанзава квез виридаз къенин сувар, Дагъустан халкьарин садвилин сувар. Къуй квехъ чандин сагъвал, куь рикӀера шадвал, дуьньядал ислягьвал хьурай. И сувариз бахшна чна концертни гузва. Буюр, яб акала. Деринди чуьруькдин ивирар, эвера гьатайла на элдиз эвера. Заз